Mennè' ana tekkan marang wong kang wuta. Mennè' ana pangan marang wong kang luwè. Mennè' ana busana marang wong kang kaudan. Mennè' ana payung marang wong kang kudanan. La ilaha illallah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Coba mon tembhângnga Sunan Derajat, mennè' ana teken marang wong kang wuta. Kalau kita melihat orang yang buta, berilah tongkat. Mennè' ana pangan marang wong kang kaudan. Mon nangalè orèng lapar, tatangghâna lapar, fakir miskin, anak yatim, kasihlah pangan terhadap mereka. Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil amin, al-mab'utsi rahmatan lil alamin, salatan tufarriju biha anna ma nahnu fihi min umuri dinina wa dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang sangat saya muliakan para alim, para ulama, para rau, sadhâjâ para asatid, otamaèpon komunitas Fanter sè sanget bhâdhân kaulâ hormati bân sanget bhâdhân kaulâ banggakan. Tan-tarètan sadhâjâ hadirin wal hadirat, tuan rumah sekeluarga, jhughân sè sanget bhâdhân kaulâ hormati bân sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Yang pertama-tama, mari kita panjatkan puja dan puji syukur kita ke harimbaan Ilahi Rabbi, yang mana Allah telah memberikan jutaan kenikmatan kepada kita, miliaran kenikmatan, bahkan triliunan kenikmatan yang Allah berikan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Saèngghâna di malam saat sekarang ini, di malam tahun baru, kita diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa melaksanakan atau membaca zikir istighosah bersama dalam rangka mudah-mudahan kita semuanya diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hubungan kekeluargaan komunitas Fanter diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikokohkan oleh Allah, disambungkan oleh Allah, dan tidak dicerai-beraikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini adalah merupakan nikmat yang agung, nikmat yang amat dahsyat, nikmat yang luar biasa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan nikmat terus-menerus diberikan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, Bapak Ibu Saudara, sholawat dan salam Mudah-mudahan tetap tercurah limpahkan kepada junjungan kita, Nabi besar kita, Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammad. Amma ba'du, saudara tan-tarètan sadhâjâ, campur-campur ta' ponapi ghi. Nèka campur-campur Jhâbâ bân campur-campur bhâsa Indonesia bân Madhurâ. Jhâbâna kèng ta' patè teppa' ka Jhâbâ, ghi tao kèya sakonè' sangkonè'. Ngara karowa. Para tan-tarètan sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, asokkor abâ', alhamdulillah, jâmèya hadrah kalappaè ghuru, jhâringan pas malangkon naros, ya. Ka antik hadrah, ya. Kalambhina pas mèra kabbhi pas malangkonan, bagus, Jowok nèko wong Jowok. Alhamdulillah, komunitas Panter aghâbây kèya, hadrah bâdâ kèya, pokokè majlis, ada andi', Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Para tan-tarètan sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah. Abâ' neng è sa'at malem samangkèn istighosah areng-sareng, adzikir areng-sareng, adu'a areng-sareng ka Allah. Anèka merupakan keistimewaan sè saè, keistimewaan sè luar biasa yang jarang orang melakukan. Mon taon baru Islam, kakabbhi maca. Tapè mon taon baru enga' samangkèn, kabânnya'an aghâlâjâ. Ongghuwân, kana'. Ka bârâ' ka tèmor, ka lao' ka dâjâ, masyaallah, sè èantos monyèna tarompet. Anapa mon tarompet tatopè dhibi' bengkona? Mon ta' nemmo tarompet, nopè tarompet talakèna. Boh, tarompet. Mantar ka sè laèn, yu. Paya, yu. Lambu la, ka. Masa wa'-lawa' la. Dhâddhi sè sarè, sè èantos monyèna tarompet. Ka bârâ' aghâlâjâr ka tèmor, sè andi' pacar èbuwâ' pacarra. Sè andi' cowo' èbuwâ' kèya cowo'en. Mon ngangghuy, anu, napa nyamana, kalambhi, ta' cocok mon busana muslim, kodhu ngangghuy rok mini. Ma huwa rok mini? Apa itu rok mini? Hiya ar-raiqu miniyun wal attasilu tutun wal fukangi mulus. Angghi, Kang. Awa ongghuwân kenyataan. Kenyataan apa ta' kenyataan? Kalau kemudian kaulâ bân panjhennengngan di malam tahun baru saat samangkèn, kemaksiatan yang kita lakukan, keburukan yang kita lakukan, yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orang-orang yang seperti itu, dia telah merusak alamnya manusia. Saèngghâna alam-alam sè laèn, wah, noro' peggel kèya. Alam ghunong noro' peggel, alam bhumè noro' peggel, alam tasè' noro' peggel, sadhâjâna peggel-peggel. Tamaso' neng è Lomajang, peggel ghunong, akhèrra ètembuk. Anapa ma' ètembuk? Karana èkalè malolo. Mon pon Pangèran sè nembughâ para rabu, ta' osa ngangghuy sènggot, ta' osa ngangghuy benggon, cokop èserrok sakalèyan topo. Topo. Bâdâ orèng kaghâl karè tolangnga ècapo' karna kapanasan. Bâdâ mobil karè bâkka malolo katopowan. Èngghi napa èngghi? Mangkana jangan nakal-nakal, he manusia. Ayolah engkau manusia manut maring sing kuwasa, manungsa manut maring sing kuwasa. Abâli ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika kita ingin diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dekatkanlah diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang mendekatkan diri kepada Allah, di dalam hatinya ada Allah, è dâlem pangghâliyânna bâdâ Allah, maka dia akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' kan jhâ' ngarang, jhâ' odi akal mokal. Iyâ napa nake, jhâ' lèngan kassa' lo majhung jhâu ka kanjâ. Kanjâ ta' kèra bâdâ ghunong leddu' jhâ' neng kottha, oh, jhâ' akal mokal. Kanjâ bâdâ songay. Onèng ka songay, ya. Jhâ' akal mokal songay yang bâk rajâ kana. Iyâ jhâ' rèng songay ya, ta' rajâ, ta' patè bânjir nèka, Kè. Oh, sampèyan odi' neng kamma, odi' è attassa bhumè. Ta' enga' ka gempa bumi, sampèyan. Mon pas bâdâ gempa bumi, buru kamma. Paè paghârâjhâk neng kanjâ, leddhus ghulâ buru kamma. Coba ngabrâ. Mon pas ngabrâ sampèyan nompa' kapal, Allah nèka andi' bu-obuwân, celleng rajâ, anyama la'-pala' taon. Mon ca'na bhâsa Indonesiana, palat-palat taon. Ongghuwân, kana. Mon pas èpaghunjhek bân Pangèran, pas èocol bân Pangèran, buru kamma. Ayo, buru kamma. Tapi, insyaallah, jangan kal-akalèn. Allah ta' kèra bisa èkal-pokalèn. Manusia tidak ada apa-apanya dibanding Allah. Manusia tidak memiliki kekuatan apa-apa dibanding Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pas Allah èkal-akalana. Korang memberikan alat mendeteksi bârâmma ghi' manossa nèka. Korang profesor amon ka Allah. Ghunong pon èbèrri'in alat pendeteksi ghunong supaya meletus diketahui. Tasè' ampon diberi alat pendeteksi supaya tsunami, tsunamo diketahui. Pak tsunamo, tsunami, marè pon gempa bumi, tamaso' bumi èbèrri' alat pendeteksi. Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' bisa ètebbhâk. Buktèna gempa bumi pagghun bâdâ, tana longsor pagghun bâdâ, ghunong leddu' pagghun bâdâ, tasè' tsunami pagghun bâdâ. Kemma can hebat. Sombong, Bu, Pangèran ta' nèngghâl akalè. Mangkana kaulâ mon panjhennengngan mon terro salametta, mon terro dhâri salametta dhâri bencana, harusnya kaulâ bân panjhennengngan kodhu enga' bân semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka niscaya manusia akan diselamatkan oleh Allah. Mengapa? Karena dia mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon terro kaulâ bân panjhennengngan èjhâuwâghiyâ dhâri bencana, bab sè nomer 2, para rabu. Mempererat hubungan kaulâ bân panjhennengngan antar persaudaraan kaulâ bân panjhennengngan sesama muslim. Sesama orèng Islam. Jhâ' sampè' atokaran. Enga' komunitas Banter nèka para rabu ngalem kaulâ. Anapa ma' èalem? Karena yang didahulukan bânnè polana mau tek-trekan, bânnè polana mau ko-angkowan neng è pèngghir lorong, bânnè. Bânnè polana amèna yer-belayeran, knalpot jhânging-ranyingan, enten. Tapi yang didahulukan adalah inti dari itu, menyambung tali silaturahim antar sesama anèka para rabu. Ketika dia menyambung tali silaturahim, ketika dia kokoh, kompak antar persaudaraan, antar sesama Islam, maka atè kaulâ nangis. Maka atè kaulâ nangis, bânnè nangis seddhi, bânnè nangis ta' senneng, tapè nangis karena bhunga dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ nangis, kaulâ bhunga bârâmma mon Kanjeng Nabi Muhammad. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat orang yang kompak, orang yang kokoh dalam persaudaraan, orang yang tidak bertengkar dalam persaudaraan, ngajhum ommat, mamapan ommat. Bârâmma sennengnga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memerintahkan otabâ makon terhadap kita agar supaya wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Sambungkan tali persaudaraanmu, sambungkan tali sirahmu. Napa nyamana? Silaturahimmu, pakokoh, sambungngaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamapan katarètanna, pamapan kalabâlâna. Wa la tafarraqu, jangan sampai kaulâ bân panjhennengngan bercerai-berai. Bersatu kita teguh, bercerai maka kita runtuh. Dhâddhi orèng atarètan nèka para rabu jhâ' ngarep napa. Mon bâdâ orèng atarètan ngarep napa, èngghi bânnè tarètan nyamana ghârowa pamèlèyan. Pamèlèyan bupati, pamèlèyan patèngghi, pamèlèyan kalèbun. Ghârowa nyamana, bo, napa na maso'? Mon orèng atarètan nèka enten sè èandellaghi, sè èpakadâ'âghi anèka pangèsto. Karena orèng atarètan nèka para rabu, mon ca'na dhâbu bahwa semua umat manusia seiman dan setakwa itu ibarat satu tubuh, kullun jasad. Ma' bisa para rabu, karena kullun jasad nèka atarètan, Pak. Tanang atarètan bân ketika ghâtel, misalnya, coba ketika ghâtel saling tolong-menolong. Organ tubuh sè bâdâ neng è dâlem abâ' nèka saling tolong-menolong tanpa pamrih. Ketika kaulâ bân panjhennengngan ghâtel pèpèna, kèra-kèra èlong napa colo' napa tanang kaadâ' sè aghâru? Tanang. Masa bisa, na? Pèpè pas ghâtel èghâruwâ bân èlong. Ta' bisa, ten bâdâ tugas sabi'-dhibi'. Èngghi napa èngghi? Mon enga' empèyan koro mon terro arassa'ana ro'om masè binè' èngghi kodhu angghuy èlong. Èngghi dhâddhi binè' èngghi paghus, yu. Mandi ghâllu, servis ghâllu pamapan, angghuy om-ro'omma. Yâ, bârâ' sabun kata' malolo, yâ, sampè' kalènceppanna. Iyâ, mengngè. Dimma? Pamapan sè bisa napa bhâghus. Mellè lakèna senneng. Allahumma shalli ala Muhammad. Kullun jasad. Jadi saling tolong-menolong, saling membantu. Anèka para rabu. Ketika manossa terro ajhâlâna, ketika manossa akarep lan-jhâlânanna, maka soko tanpa èsoro langsung ajhâlân. Èngghi napa èngghi? Ketika lapar, ketika adhâ'âr, maka lèsan anèka ngala' sèndhu', tanang èbhânto ngala' sèndhu', mon ta' ngala' sèndhu' rako'an. Pas marè ghâruwa ta' kèra èsoloppaghi ka èlong, ta' kèra èsoloppaghi ka kopèng, pastè èsoloppaghi ka lèsan. Èngghi napa èngghi? Anèka bâdâ tugas kabbhi. Ketika diri kita itu sakit misalnya, ta' usah sakè', sakè' mara, ta' usah, ghân sakè' ghighi bhâi para rabu. Otek pèkkèran nyot-nyotan jhughân, sè ajhâlânan lèmpo, nyèyoma lèmpo, adhâ'ârâ lèmpo, gara-gara hanya sakit gigi saja, semuanya menjadi sakit. Èngghi napa èngghi? Maka kaulâ bân panjhennengngan è dâlem persaudaraan, è dâlem mengkokohkan persaudaraan, mon atarètan papadâ kalabân jasad, mon tarètanna sakè', mon tarètanna anèka para rabu lapar, mon tarètanna anèka napa nyamana nyangsara, mèskèn, ayo saling tolong-menolong kaulâ bân panjhennengngan antara sesama muslim. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Saling tolong-menolong antar ketakwaan bân kabhâghusân. Wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Janganlah kita saling tolong-menolong antar kemaksiatan. Mangkana kaulâ andi' tembhâng, tembhângnga Sunan Derajat. Terro onèngana bhunten? Terro onèng iki, bâca bân kaulâ iki. Mennè' ana takan marang wong kang wuto. Mennè' ana pangan marang wong kang luwè. Ambu ta' èsoro. Anèka tembhâng bânnè maca'an. Mennè' ana busana marang wong kang kaudan. Mennè' ana payung marang wong kang kudanan. La ilaha illallah. Al-Malikul Hakul. Semoga musibah semua, berdoa pada Tuhan. La ilaha illallah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Muhammadur Rasulullah, Shadiqul Wa'dil Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâremma ca'èpon dhâbuna Sunan Drajat, mennè ana tekkan marang wong kang wuta. Bâli ngèjhung nèka. Pak Kiai ma' ngèjhung, ro. Tembhângnga Sunan Drajat. Laèn bân tembhâng ambiyân. Onèng ka tembhâng ambiyân? Hah? Onèng? Iyâ, nèka mah ibu aja mah tahu, Pak. Aduh, aduh. Lis lilin tampi, ayo, pi. Bitat, ayo, nyerah, tang, ayo, tang. Tangkel, ayo, tang. Nangkung, ayo, tang. Tengkot, ayo, ling. Ayo, tang. Oh, ambo. Ini tembhâng ambiyân. Tahu. Apa ini? Bâdâ polè tembhâng sara'an polè. Dhibi' kaulâ palotan arta majhâdhi kaulâ tarètanna kata' itu. Adi' majhâdhi ka tarètan kata'. Coba mon tembhângnga Sunan Drajat mennè ana tekken marang wong kang wuta. Kalau kita melihat orang yang buta, berilah tongkat. Nèka makna para rabu. Mon bâdâ orèng buta, berri'in tongket. Artèna napa? Artèna mon orèng andi' pangataowan, andi' èlmo, andi' tatakrama, pènter bân alim tentang aghâma, berilah, kasihkan tongkat itu terhadap orang-orang yang buta agama, orang yang buta tentang Allah, orang yang buta ilmu, saling tolong-menolong antar kebaikan. Kalau dia punya ilmu, kalau dia punya pengetahuan, kalau dia alim tentang agama, berikanlah sedikit pengetahuanmu terhadap orang yang buta terhadap agama. Nèka makna. Mennè ana pangan marang wong kang kaudân. Mon nangalè orèng lapar, tatangghâna lapar, fakir miskin, anak yatim, kasihlah pangan terhadap mereka. Berilah sesuap nasi kepada mereka. Sumbangkanlah apa yang kita miliki terhadap mereka, sebab rezeki yang telah diberikan oleh Allah terhadap kita, yang diberikan kepada kita, di situ ada hak orang lain. Allahumma shalli ala Muhammad. Torè pakokoh bân pakompak kaulâ bân panjhennengngan, ghi napa èngghi? Setelah kaulâ bân panjhennengngan kokoh bân kompak, è dhâlemmanna atarètan, è dhâlemmanna akaluwarga, wah, nèka bhâkal luar biasa. Anèka bhâkal dhâddhi kagembiraan dhâri Rasulullah, bhâkal dhâddhi kabahagiaan ka Rasulullah. Ketika Rasulullah bahagia, ketika Rasulullah bangga, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mencintai kita semua. Amin. Allahumma amin. Terus kemudian yang terakhir, para rabu, menyambut è dhâlemmanna taon baru è sa'at samangkèn, torè kaulâ bân panjhennengngan atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Atobhât ka Allah, anyo'on sapora ka Allah atas segala kesalahan dan dosa-dosa yang telah pernah kaulâ bân panjhennengngan lakukan di tahun 2000 berapa, salèkor, ghi mangkèn kan 2022 pon ghi. Hah? Èngghi, 22, ghi, 22, 00. Dhâddhi adu'a ka Allah, asapora ka Pangèran, dosa-dosa yang kita lakukan, renungilah kesalahan-kesalahan kita. Sebab tidak ada manusia yang suci dari dosa, yang bersih dari kesalahan. Semuanya pasti memiliki kekurangan, kesalahan, dan dosa-dosa yang dia lakukan. Maka di malam ini kita atobhât dâ' ka Allah, istighfar dâ' ka Allah, asapora Ora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi napa èngghi? Panjhennengngan yu mon bângal ka lakèna, atobhât ka lakèna yu. Yèn kana bângal ka lakèna. Jhâ', jhâ', empon. Paghâghâ empèyan ibâdâna pon pamapan tahajjud bhâjângnga, tapè empèyan bângal ka lakèna, sobung ta' ètarèma. Ongghuwân. Pamapan ka lakèna. Panèka, Jong. Kobu polè, Jong, pabânnya', Jong. Malè lobâr pangajiân, Jong. Berarti sè aghâbây ghârowa ana' sè ngobbhâr ghellâ' amaè lèng-cèlèngan ghâllu sadurungnga aghâbây. Allahumma shalli ala Muhammad. Pas teppa' èsoro atobhât, yâ, bâri. Torè para rabu sesali dhusa-dhusa kaulâ bân panjhennengngan yang telah berlalu, samangkèn obâ ongghu-ongghu bhâghus ka Pangèran. Ghi napa èngghi? Dhusa-dhusa kamaksiatan kaulâ bân panjhennengngan yang pernah melakukan molaè lambâ', kènga'è ghânèka. Carana atobhât nga' ghânèka, para. Menyesali dosa-dosa, mengingat dosa-dosa. Jika kita punya dosa terhadap orang tua, jika kita pernah membentak orang tua, jika kita pernah jengkel terhadap orang tua, sudahkah kita setelah pulang dari pengajian minta sapora ka orèng towana? "Mi, saporaaghi kaulâ, Mi. Èbhu, saporaaghi. Panjhennengngan sè ngandung 9 bulan bhâdhân kaulâ bâdâ dâlem tabu'na empèyan. Kadhâng ghi' kana' kaulâ ngemmè empèyan, Ma. Kadhâng ghi' kana' kaulâ naè'è empèyan, Ma. Saporaaghi kaulâ, Ma, sapora." Kan taon baru sè teppa'. Ketimbang taon baru, taon baru lèng-lèng, napa gunana? Kan èngghi. Mending mengingat dosa. Ingatlah, hai sobat, saat kau maksiat dan kau bayangkan ajal mendekat, apa kan kau buat sebelum terlambat? Habis dan tamat. Ambolo. Ya, latihan, Ki. Iyâ, saya nyanyi ta' patè apal, Bang. Ya, boleh. Bukan ku sok taat sebelum terlambat. Ayo sama-sama kita. Wah, latihan. Sè soro ini, ya. Sapa sè nyoro dissa'? Yo, latihan polè. Ora bhâreng anyanyi. Ane nyanyian sè teppa'. Muni manu'i, manu'i, dadak rowo. Dadak rowo. Rowo buntute apa ngono? Ayo. Malah. Bukan ku sok taat. Ah, terus apa? Ini mau nyanyian lagi, bro. Bukan ku sok taat. Ingatlah, hai sobat, saat kau maksiat, ajal mendekat, apa kan kau buat? Kau takkan selamat, pasti dirimu habis dan tamat. Bukan ku sok taat sebelum terlambat. Ayo sama-sama kita tobat. Dunia sesaat, awas kau tersesat. Ingatlah masih ada akhirat. Astagfirullahaladzim. Ingat mati, ingat sakit, ingatlah saat kau sulit. Ingat, ingat, hidup cuma satu kali. Berapa dosa kau buat, berapa kali maksiat. Ingat, ingat, sobat, ingatlah akhirat. Cepat ucap astagfirullahaladzim. Cepat ucap astagfirullahaladzim. Terros kita mari. Wah, ganggu ya, buru nyaman-nyaman ambu. Pandanglah di sana, lihat yang di sana. Ayo. Pandanglah di sana, lihat yang di sana, mereka yang terbaring di tanah. Bukankah mereka pernah hidup juga? Kita pun kan menyusul mereka. Astagfirullahaladzim. Ingat mati, ingat sakit, ingat rasa sulit, ingat, ingat hidup cuma satu kali. Berapa dosa kau buat, berapa kali maksiat, ingat, ingat, coba ingatlah akhirat. Cepat ucap astagfirullahaladzim. Cepat ucap astagfirullahaladzim. Cepat ucap astagfirullahaladzim. Cepat ucap astagfirullahaladzim. Di malam tahun baru kita bertobat, jangan sampai lupa pada Allah. Tahun 2022 kita selalu istighosah. Janganlah berdosa, kita bertobat kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, agar kita selamat, agar kita selamat. Ayo tobat kepada Tuhannya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, bânnya' atobhât ka Allah, paènga' ka Allah, sesali dhusa-dhusa kaulâ bân panjhennengngan. Moghâ-moghâ èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna palèng ontongnga manossa mon pon èsapora dhusa-dhusana sareng Allah, èsapora kasala'an-kasala'anna bân Allah. Kelak ketika kaulâ bân panjhennengngan matè abâli dâ' ka Allah, insyaallah èparèngè salamet. Karana mon orèng ngèbâ dhusa para rabu, matèya ngèbâ dhusa, arèya ngèbâ bâberrâ'. Ngèbâ bâberrâ'. Ènga' sampèyan samangkèn ajhâlân ta' ngèbâ napa, ghâmpang. Tapè mon pas ajhâlân sampèyan kol-mèkol saton, cèn-marcèn, ta' noro' kento'. Bâungguwân, berrâ' para rabu. Bâ, dhusa nèka ngèbâ, dhusa nèka ngèbâ kabit ka abâ'. Makanya kadang kita sakit, kadang kita sengsara, kadang kita kebingungan, disebabkan karena kita banyak melakukan kesalahan dan dosa. Sering meninggalkan sholat satu kali, dua kali, tiga kali, ètompo', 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 besar, sehingga tanaman itu akan kita panen. Orang yang menanam, dialah yang akan memanennya. Ongghu, mon sampèyan namen kasala'an, kemusyrikan, kajhubâ'ân, lalakon ta' ghenna, itu semuanya akan terbalaskan terhadap diri kita. Maka di saat sekarang ini, berhentilah kita melakukan kesalahan, berubah menjadi orang yang selalu berbuat baik, berbuat kabhâghusân, mabânnya' ibadah dâ' ka Allah, saèngghâna kaulâ bân panjhennengngan èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Cokop dhâri pa-ponapa sè èsampèyaghi bhâdhân kaulâ. Moghâ-moghâ pa-ponapa sè èsampèyaghi dhâddhi èlmo sè barokah bân sè manfaat. Amin. Langsung duwâ. Oh, ta' sè laèn, Pak, Ibu, la ta' tao, ta'. Ta' patè apal. Pon korang empa', pon. 12. Demi waktona pangajiân. Udah kaso. Udah lèma kalèna kan, oh. Ada sakalè. Pondhuk apa nggih, moga-moga. Nyanyian apa, Bapak Ibu? Nyanyian apa? 6 bulan. 6 bulan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma Lillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma lillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Sira bapa yang solo, lè-olè payung moto. Lolo, lolo, ora omah yen ombak matènè bocah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Ikan ayah, ikan ibu, relakan kami untuk berjuang di bawah kibar bendera NU. Majulah, ayo maju, serba serbu, serbu. Tidak kembali ulang sebelum kita yang menang. Walau para petindas di medan perang demi agama rela berkorban. Demi agama ku rela berkorban. Tuh, dua. Maju, ayo, maju, ayo, terus maju. Singkirkan dia, dia, dia. Kikis habislah mereka. Musuh agama dan ulama. Wahai serbaguna, di mana kini engkau berada? Teruskanlah berjuang demi agama, ku rela berkorban. Demi agama, ku rela berkorban. Demi agama, ku rela berkorban. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Aku meminta di malam ini kepadamu, ya Allah. Aku memohon di malam ini kepadamu, ya Allah. Engkau yang Maha Ar-Rahman Ar-Rahim. Engkau yang Maha merajai di segala-galanya, ya Rabb. Engkau yang menciptakan diriku, ya Rabb. Engkau yang membangkitkan diriku, ya Rabb. Engkau yang memberikan rasa cinta di dalam diri ini kepadamu, ya Rabb. Izinkan aku meminta kepadamu di malam ini, ya Rabb. Amin. Mudah-mudahan semuanya diberikan keselamatan oleh Allah. Amin, amin. Di tahun 2022, semoga kita rajin di dalam ibadah kepada Allah. Lebih tingkatkan iman dan takwa kepadamu, ya Rabb. Dimurahkan rezekinya, ya Rabb. Diberikan kelancaran rezekinya, ya Rabb. Diberkahi dalam keluarganya, ya Rabb. Diberkahi rezekinya, ya Rabb. Dikokohkan persaudaraannya, ya Rabb. Dijadikan anak-anaknya menjadi anak-anak yang solih dan solihah, ya Rabb. Ya Allah, Engkau yang Maha Kuasa, Engkau yang menciptakan segala-galanya, ya Rabb. Aku meminta kepadamu, ya Rabb, di malam ini mudah-mudahan semuanya diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijauhkan dari bala dan musibah, dijauhkan dari malapetaka, dijauhkan dari penyakit-penyakit, ya Rabb. Aku meminta kepadamu, ya Rabb. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله. تقبل دعانا بأسرار الفاتحة. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Kurang lebbina nyo'on sapora. Manabi bâdâ kakorangan bân kacampolangan, nyo'on maaf sè rajâ-rajâèpon, karena maklum saya adalah manusia yang tidak tahu apa-apa, manusia yang bodoh, jika ada apa-apa, itulah yang diapa-apakan oleh Allah yang Maha Apa. Dhâddhi korang lebbina, karena kaulâ ta' onèng apa-apa. Akhir, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaulâ bân Tika.